черетлӗ ҫырӑва вулатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа тантӑшсене салам ярар-и, ҫывӑх ҫынсене ӑшӑ сӑмахпа савӑнтарар-и? Чӑваш Ен наци телевиденин эфирӗнче «Ырӑ кӑмӑлпа» кӑларӑм. Вӑл кашни шӑматкун 17 сехетре эфира тухать.